Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián to diyan kille Moloi Iliyasor kille faní diya. Macállah, Allah manúicoré hedayot gorouk. Beca beci cúndor hotá hoói aiyér, hoór, fúnir, kintu añára buzíbolla kucíc no gorí. Duniyar maze báiyain, báfi sailé añár dóil gunágar asmanor nise zobinor uore nai fa Allah héen lage añáttu. Kiyólla buli hoilé aziya boyos ói giyé goi, 55 bosór ói giyé goi boyos. Tóile ya dat kirkire fari de, dat hoggúa accíl de, ino diabetes ói fori giyé goi, dat kirkire fari de, kessú gorí no fari. Tarfore dui tinor hotá zati báiyaindóre, Ruáingga báiyaindóre ekká hotá hoitó sai di diya. Beyadobi óile maf goríba, decór uggúa aijja fua. Tará hoóidde baina lage, uçó larái gorór buli hoór uçá atíka guli tuli háile dhor no lage né? Hoóde mamu, hoóde fua háile hoóde sali fara ziyán hál accíl. Hoóde yián hoóde añáráttu háñsuitte dhor laitó gura táite. Zettóme ekka ekka norin no óiye hoóde híyan hál háñsuitte háñsuitte añáráttu hoóde dhor hoóde íba hoóde giyé goi. Ekul du dhum mari okule faraiyé, hekul du dhum mari ekule faraiyé, héndilla thaim uddú añáráttu asé. Hoóde mamu toré yián ekkán mesal di de, añára hoóde foóila foóila bicí dhoraiyí, gulir abas fúnile añára dicá átiyar gua loi, hoóde fus loiyére, ítarare kende faiyar goijjé de así. Dettó mamu híba añáráttu obbác ói giyé goi, añára moriyum de yián, añára cóhid óiyum de yián baade arekkán añára sóke kessú no dekí. Añára arekkán kessú no dekí, hoiyére Allar hañsé fuanolla, fuanínolla, attuli mujahidin báiyaindólla, ARSA báiyaindólla, beggúnolla hañsé attuli házar házar dua goijjí. Hás gorí yar age yó hoódu hotá hoiyí, Moloi Iliyasor hotágun añáttu, macállah, iín zodi maincé añára Ruáingga manúic kessú maincór bútore dil endilla hóraf ói giyé goi de, tarár dilor bútore endilla hóraf ói giyé de, tará hárami foicá hái, aró hát dilo mane kafer Yuhudi ókkolor racon ókkol. Iín háite háite, hóraf bebsa gorí gorí háite háite manúic iínor foran hoóde fattór nan ói giyé goi. Ar kessú héçe zai ki háiyum, héçe zai ki goríyum, cúde báfedde, añára Ruáingga báfedde. Ar ekkán hotá hoói zai, tuáñra fúno. Añár fua ARSA-r kamandar accíl. Añár fua ennon accíl de, añí edún tiya dilam de. Hé, tuáñra galaré thaini thaini hoibó. Ek tiya no dide híine. Híinolla bággu óibo de, óre Ruáinggar bággu óibo de, híinolla mari hái de, híine nati futi bák no faibo. Begairot Ruáingga ar, añárattú begairot Ruáingga ar asé né? Ar foida goijjé né? Allah, ó Allah, iínor añára ki hoitám? Ó Ruáingga báiyain, añár kilip zetará fúnor, ekka share gorí do. Tuáñrattú ettefak no lager, ó Ruáingga, tuáñrattú dec lage. Ó báiyain, tuáñrattú dec lage. Tuáñra, añí zodi añár théngor tole meçi no táile, añár fua elóm kiyólla, añár fuattú elóm kiyólla lage, añár fuattú kissú no lage. Añí zodi théngor tole meçi tákile, añár gór yián tákile, añár fuattú elóm laibo, añár fuattú dec laibo, añár fuattú beggún laibo. Zodi añár théngor tole meçi no táile, añár fuaré fonná fore har difoti goráibolla, añár fuaré fonná fore har tabbe goráibolla, añár fuaré fonná foraile har gulami goráibolla. Añárattú 12 bosór, 13 bosór, 14 bosór yar nise fuaindóre fonná fora no forer. 14 bosór, 12 bosór fara giyé de híin ó jihad gorí fare, dhuwá tottor no óiye de, 20 bosór ze, 18 bosór ze fuaindór dóil dhuwá dhuwá óiye, dhum no gorí gorí hát háiye de. Beggún zo, begairot Ruáingga fuain ókkol, beggún zo. Añár dóil begairot añí de no farir, Allar mazé añár dóil gunagar de añí de kiyóre no dekír. Allaye tuáñra añárar beggúnor guná maf gorók. Ó Ruáingga báiyain, ettefak no tuaiyó, no tuaiyó, no tuaiyó. Nizor fuzzíaindóre, théngor tole, báiyaindóre, bóinaindóre, meçir tole tíai garaitó mone hoilé Arkanot zoogói. Allar waste, loçi gua loiyaré zodi, ó Allah, mui Arkanor jahátot zomor, héçe zodi guli hái maille, tuñí yó cóhid. Tuñí yó cóhidor doroja faiyó, noóile moulovi ókkole hoiyé de, beggún zuta futa. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Biyadobi maf goríyo. Bilding héndilla bilding ore báñgi ekkuare moidan banai félaiye. Uggúa fua, 12 bosóijja, 7 bosóijja fua, ma eriyaré jahátot giyé goi. Zettór mazé manúic aibólla ejazot diyé, manúic háñçi háñçi aiyér. Tuáñra YouTube goli soó, háñçi háñçi ekkuare lockor dóri dóri házar házar lak lak manúic ókkol aiyér dé. Manúic ókkol atikka maiye báiyor lof faiyé, báiye fuare, báiyor lof faiyé, fuaiye maáre lof faiyé, atikka bafe fuare lof faiyé, gura gura hañdé, atta mari hañdé dé. Eçe sóida furi hañdé dé. Ó Allah, gór zenibo goi nizor bafor dinna otór nan lof faiyé, hé goi sóida furi meçi dé suma dé dé. Aziya añára Ruáingga ki gorír? Ettofak gorí, ettofak gorí, ettofak gorí. Miting goijjé, folana goijjé, dosona goijjé. Cún na cún, gallun dosa, gallan dosa gorí félar dé. Añára tinnúa manúic ekkán bou hotá hoi no bonilé duizone goi, duizone no faillé, aññí háran hála siní, añáttu Allah dile boc óiye, aññí háran hála sinir, Allah Rosul sinir, jonnot jahannam sinir, honnát zaiyaré aññí bála óiyum dé, aññí zudi mori zailé añár fuaye honnát zaiyaré eddin thík ói faribó dé, añár maiye, añár báiye, añár egana guccí, añár aijja baijja, añár decitá eddin zaga honnát zaiyaré están ói faribó dé, yían báfi, añári, aññí ettefakor maaró no loi, ettefakor bóinoró no loi. Héñça sudur ma, ar usu héñça sudur ma bóle ettefakor dé. Honódin Arkanor Ruáingga báiyaindóre hoóidde, iíne añáráre beci bosór, beci bosór zalaiyére añáráre beci beci hádde. Yían yó háibolla tará híin gorédde. Ar hodún Ruáingga, hodún Ruáingga more begairot ókkol eçé, more maijjé dé ar usu iye, more eén goijjé dé ar usu iye. Danir fuain tuáñrare aijja fañs zone mari giyéri, 20 zon mili tuáñrare dóro na, oçó moillé ó moittá, eçó moillé ó moittá. Moroiya nái, añára Ruáinggar bútore moroiya nái. E dui uggúa maincóre Allar hedayet diyé dé, Allar rahámot dali diyé dé, Allar kuduruti rahámot dali diyé dé, híin aijja zukore fukore hábar. Une harami foicá hái, háite háite gar fiçe fiçe tel dilla gorí félaiye. Háite háite fiçe tel dilla gorí félaiye, tabbe ókkole. Bangladecór fulicor tabbe, ARSOr tabbe, uitaré ma donki, ita diye, itaré donki, edún diye, itaré donki, háite háite héñça sudur fuain ar dec yíanottú loribólla e hímmot no der. E hímmot Ruáinggare no der. Saiyó, hailla binna zodi Allaye hókum, añárar bafdadaye ziyán hoiyé fúinni, Ruáingga eddin sirim macó, holla bacó, báci Allaye sóke deháiye. E Arkanoré eddin añárar buraburiye hoiyé dé, Allaye eddin Arkanoré azad goríbou. Eddin bóle Suriya, Allah dile Suriyaré azad goijjé. Suriyar mazé eddin cánti, mane durottu e cánti bóle héçe faibó dé, héçe zaigói Suriyat. Yían Eciyar mazé cánti faibó dé, musolman ekká Arkan zaga híyanot zaibó. Héttar mazé hoibó dé, añár fuain one komandar accíl dé, ar Suriyar komandar accíl.